Dumela abuti. Dumedisa bana. Dumelang bana. A le siame go ithuta Setswana bana? Sa ntlha, a o gakologela mafoko a latelang. Ntshala morago ka go bua. Ke ya kwa sekolong. Ke ya kwa mabenkeleng. Ke ya kwa bookelong. Ke ya kwa kerekeng. Jaanong, a re ithuteng mafoko a mangwe a mantšha. Ntshala morago ka go bua. Gompieno, maabane, kamoso. Gompieno ke ya kwa sekolong. Kamoso ke tla ya kwa sekolong. Maabane ke ne ke ile kwa sekolong. Go siame. Jaanong ke nako ya gago. A o ka batla phetolo e e siameng? A ke A, B kgotsa C? A. O nepile. Mme A ke eng? A o ka batla phetolo e e siameng? A ke A, B kgotsa C? B. O nepile. Pele re fetsa, ke nako ya polelo ya letsatsi. Ntshala morago ka go bua. O ya kwa sekolong leng? A o ne o ile sekolong maabane? A o tla ya sekolong ka moso? A o tla ya sekolong gompieno? A o ya sekolong letsatsi le letsatsi? Wa bona go motlhofo. Ke nako ya go buisa le go kwala. A lona le dibuka tsa lona bana? Sala sentle abuti. Sala sentle. Salang sentle bana. Go fitlhela re kopana gape. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to. Re mo kgweding efe?